Kumpasudung Mising GK sokké Podmoni. So, silokké video sok thumbnail dém kala nolu kindungai popo silo okko agomko lukanyen. Okko émmílo nolu kindagai, apéna 12 June, Donyi longé do Mising agom anka dém layé émna, date dém fix la lédakbong aru nolum sin édém kindak. So, supak ngom déga comment ila, taula dung je, édé admit dém édílo biyekun, édé anka dok admit dém édílo biyekun, aru kapé biyekun, online pé pala ikun émna déga question ila dung. So, édé question kídíng dém bomna ngo, mélo, Mising agom ankang, édé MIBA dém committee dopé ngo phone ila lupa suka, so bulu lukan bidung, ngo édém tauka, admit dém kapé pala ikun aru édílo biyekun, online pé biyekun émna. So, édé agom kídém bulu sémpé lukan bidung. First, ngolu édém kinpo pai, admit dém bulu online pé bikumaye. Online lok admit dém palangkumaye. So, offline pé pak admit dém biyeku émdung. Odokké, kapé biyekun émmílo édé offline pé biyeku, supak bulu admit bonainam, admit dém ready la dubo, admit agérém geda bulu ready la létakbong, supak bulu center kídí dopé mélígyeku, édé center kídí dok nolu offline pé admit dém palaiku. So, odokké édém édílo palaikun émmílo, édé date dém bulu su sémpé ladung émdung, 5, 6, édé date arado, longké arado bulu bikunam dém try ladung, odo bilaikun émna, yampo rom nangai dakbong. So dokki, admit dém nolu tension lapénam kama, admit dok légapé mépénam kama, supak nolu pori pénam pola dutoka admit dém payénamku aru bulu, kangkanpé kapé admit do, okkosin bhul madopé, ilain édémpé bulu try ladung, édém appí dém kain kador sula pakdung, odokké date dém nolu, 1 tarik dokké, 5 dokké 7, édé longké arang do, ajjoko deri dakom arang do paikupé buluk lukampé, so édém sesta ladung dokki. Nolu tension yoka supak porinam pola dutoka odokké takam lopé advance pé ngo asa líkdung, exam ém ayopé bilangka jate ainé mark ko aipé pala dopé nolu takam ayopé poritoka émna. Asa líkdung odokké sé video sém share toka takam ngoluk Mising agom porinopé dopé odokké sémo lugela silokké video sém so golok madung saipé Mising réngam.